iyo ukunda umuntu ntiwomukorera amakosa, ntiwokwifuza. Umva amabwirizwa yose uko ari 10 yinjira muri aya 2. Haleluya. Yinjira muri aya 2 kuko uyikunda umuntu, ukunda umuvyeyi wawe, ntiwomutuka, ntiwomugambararira, uba wifuza kunezereza umutima w'umuvyeyi wawe. Iyo ukunda umuntu ntiwokwifuza kumukorera ibintu bitari byiza. Haleluya. Rero aya mabwirizwa 2 n'amabwirizwa akomeye cyane nk'abana b'Imana, kugira by'ukuri dushobore guhimbara umutima wa papa wacu, nuko tuyubahiriza. Haleluya. Haleluya. Iyo ukunda umuntu niyo mukoranye amakosa, kuko nta bantu bashaka kubana badashobora kudahuriza ku kintu, wihutira kurepara, wihutira ko muhuza. Haleluya. Bakunzi bahori CANAAN TV, ndanezerewe kandi gusubira guhura namwe ngo tuganire ijambo ry'Imana. Ariko imbere yuko dutangura kuganira, reka tubanze dusenge. Uri mwiza Mana kandi ugira neza. Uretse watugiriye neza iki gitondo kutweretse izuba ry'uyu munsi. Si bose baribonye, ariko kubona dutewe iteka n'ijuru nitworeka kubikenguruka. Mwami wanje, Mana yanje, none ndasenga ngo mpwemu w'Imana komeze kuturongora kugira ngo dukore ibikorwa byiza bihimbara Imana. Ntutube kure, turagukeneye kuko ari we mufasha mwiza twahawe. Ngwino ubane natwe, ubane n'ubwoko bw'Imana, ubakoresha ibikwiriye n'ibibereye kugira ngo izina rya Data rikomeze gushigwa hejuru. Mana ndagushimiye kandi ndakuninahaje icubahiro, ishimwe bw'Imana yacu. Nkaba ndabisenze ndabyizeye ko byumvise mu izina rya Kristo Yesu. Amen. Amen. Ijambo rero Imana yampaye kuganira namwe uyu munsi riravuga ngo umukristo arafise amategeko ngenderwa ko kugira ngo ashobore guhimbara umutima w'Imana. Haleluya. Aya mategeko y'Imana utayagendeyeko nukuri ntibikunda ko uhimbara umutima w'Imana. Reka turaba amabwirizwa twahawe 2 akomeye, urabe ko uyu munsi uri kure yakurikiza. Haleluya. Kuko twarabonye ko Imana ni Imana ikorera muri principe yayo, ikorera mu rutonde rwayo. Haleluya. Ivyo yashinze nishobora kubihindura. Wewe ni wewe utegerezwa kwikonforma ku mabwirizwa yayo kugira ngo ushobore kuba umwana ayihimbara. Haleluya. Kuko yo siyo iza ku ruhande rwawe, ariko ni wewe ukurikiza amategeko yashinze, kuko n'umwami kandi umwami nawe ni waganza. Haleluya. Ukurikiza amategeko yiwe, igihe utayakurikije ibihano bihabwa wewe. Haleluya. Reka rero dusome muri Matayo igice ca 22, turasoma kuva ku murongo wa 34 dushikane ku murongo wa 40. Ibwirizwa rikuru. Abafarisayo bumvise ko Yesu yatangaje abasadukayo bakoranira hamwe. Umwe muri bo, umwigishwa w'ivyagezwe, aramubaza amugeza ati, mwigisha, ibwirizwa rikuru risumba yande mu vyagezwe nirihe? Aramwishura ati, mukundishe uhoraho imitima yanyu yose, n'ubugingo bwanyu bwose, n'ubwenge bwanyu bwose. Iryo niryo rihambaye rya mbere. Hari irindi rya kabiri rimeze nkaryo, niri, mukunde bagenzi banyu nk'uko mwikunda. Kuko ayo mabwirizwa yompi, ivyagezwe vyose n'amajambo y'abavugishwa n'Imana niyo bishingiye ko. Amen. Urumva ngo abafarisayo ngo baramwegera, bariko baramugeza kugira ngo bamubaze mu mategeko ya Mose. Murazi ko yari 10, bashaka kumubaza ngo ayakomeye gusumba yandi, ariko ntibamenya ko Yesu we amategeko yose yayashize mu mategeko 2. Haleluya. Arababwira tumva ati, nagira nkubwire kugira ngo ushobore guhimbara umutima w'Imana, utegerezwa gukundisha umutima wawe. Umve, ngukundisha umutima wawe, ubugingo bwawe n'ubwenge bwawe ubikundisha Imana. Haleluya. Umutima wawe
ubugingo bwawe n'ubwenge bwawe ubikundisha iki? Ubikundisha Imana. Haleluya. Igihe ukunda Imana uba urayihimbaza, unezerererwa ivyayo. Haleluya. Kuko niwe ushobora kuvuga ngo urakunda umuntu ariko mutabana, mutavugana, utamukumbura, udashaka kuganira nawe, umubabaza, ntiwoba ukunda umuntu. Iyo ukunda umuntu ntukunda ikintu na kimwe gishobora kugutandukanya nawe. Haleluya. Ntushobora kumara iminsi utamenye amakuru yiwe. Rero abana b'Imana dukwiye kugira iki? Dukwiye kuvugana n'Imana ku munsi ku munsi. Haleluya. Kuko n'ijambo ry'Imana riratubwira neza ko Imana nayo ikunda cyane n'aba bayikunda. Haleluya. Ijambo ry'Imana riravuga ngo nkunda bankunda, ngo kandi abandondera ubudahumeka ngo nibo bambona. Haleluya. Rero iyo umuntu mukunda ushaka kumenya amakuru yiwe, ushaka kumenya ingene yiriwe, ushaka kumenya ingene yaraye, ukamenya. Haleluya. Kandi kwicara nawe mugasangira mugatera inkuru biraguhimbara. Rero n'Imana yacu irakunda by'ukuri abana bayegera, abana bayinogera, abana bayihora hafi. Haleluya. Aho naho nta handi ni gusenga no kuba mu ijambo ry'Imana. Ico kintu nzokwama ndiko ndakigarukako kuko nico gituma umuntu akura akamenya icyo abwirizwa gukora. Haleluya. Haleluya. Hanyuma acavuga ngo kandi ngo irindi rigira kabiri ngo ukunde mugenzi wawe ngo nkuko wikunda wewe nyene. Haleluya. Iyo ukunda umuntu niwo kwifuza kumubabaza. Iyo ukunda umuntu niwo mubesha. Iyo ukunda umuntu niwo mukorera amakosa. Niwo kwifuza. Umva amabwirizwa yose uko ari 10 yinjira muri aya 2. Haleluya. Yinjira muri aya 2 kuko uyikunda umuntu, ukunda umuvyeyi wawe ntiwo mutuka, ntiwo mugambararira, uba wifuza kunezereza umutima w'umuvyeyi wawe. Iyo ukunda umuntu ntiwo kwifuza kumukorera ibintu bitari byiza. Haleluya. Rero aya mabwirizwa 2 n'amabwirizwa akomeye cyane nk'abana b'Imana kugira by'ukuri dushobore guhimbara umutima wa papa wacu nuko tuyubahiriza. Haleluya. Haleluya. Iyo ukunda umuntu niyo mukoranye amakosa, kuko nta bantu bashaka kubana badashobora kudahuriza ku kintu, wihutira kurepara, wihutira ko muhuza. Haleluya. Kubera iki? Kubera umukunda, udashaka gutakaza iyo relation, ntushaka ko mutakaza uwo mugenzi. Niyo rero hageze ikintu mupfa mwihutira gutunganya mukababariranira. Haleluya. Igihe ushwanya n'umuntu kumva uwo muheba nuko utigeze umukunda, ariko igihe umukunda ntiwifuza kumutakaza. Haleluya. Rero nk'abana b'Imana nukuri umuntu wese yirimbure uyu munsi arabati by'ukuri jewe ndakunda Imana. Ndakunda Imana. Kuko iyo uvuga ngo urakunda Imana utegerezwa kubahiriza ibyo igusaba. Haleluya. Haleluya. Utegereza kubahiriza amategeko igusaba, kuko iyo ukunda umuntu nukuri ntiwifuza ikintu na kimwe cyo guteranya nawe. Uragira nakigoro kugira ngo relation yanyu ntihagire ikintu na kimwe gishobora kuyitosekaza. Rero nitwaba dukunda Imana tunezerererwe ivyayo. Haleluya. Tunezerererwe ivyayo, tuyikunde, twifuze kuganira nayo uko bukeye nuko bwije, twifuze kuba mu materaniro y'abera, twifuze twumva, kuko mu mabwirizwa twahawe turazi ko guhimbaza Imana riri mu mategeko. Gusenga n'ubuzima. Haleluya. Ntushobora kugira ubuzima butemba udasenga, ntushobora kugira ubuzima butemba utaba mu ijambo ry'Imana. Rero nk'abana b'Imana by'ukuri nitwaba dushaka kuba ab'Imana ikunda kandi ishingira intahe, no kuyikundisha imitima yacu, kumva ko atakintu na kimwe utokora ku bwayo. Haleluya. Haleluya. Kumva ko atakintu na kimwe utokora kugira ngo unezereze Imana. Amen. Kuko n'abagenzi bacu twama twifuza kubanezereza. Haleluya. Kubera iki? Kubera tubakunda. Ngo mukunde bagenzi banyu nkuko mwikunda. Ngo kuko ayo mabwirizwa yombi ivyagezwe byose n'amajambo y'abavugishwa n'Imana ariyo bishingiye ku. Murumva ayo mabwirizwa 2 ibyahanuwe ibiri muri iri jambo ry'Imana byose byenena kuri aya mabwirizwa 2. Haleluya. Haleluya. Uzosanga Bibiliya byose
yenena kuri aya mabwirizwa abiri. Amen. Ushaka uraba ikintu cyose ushaka kuvuga cyose kigaruka hehe? Kigaruka ku muntu n'uwundi, kikagaruka ku Mana n'umuntu. Byose bigaruka kuri abo. Ukunde mugenzi wawe, wihanganire mugenzi wawe. Urumva byose byenena kuri aya abiri. Haleluya. Rero by'ukuri nk'abana b'Imana dushaka kunezereza uwaduhamagaye, dushaka ko tuzoragwa ubwami, twemere kugendera mu byagezwe Imana idutegeka. Haleluya. Haleluya. Niho tuzoba turi abana b'ukuri, abana atari bivyagwa. Haleluya. Umwana w'ikivyagwa nta na rimwe agirira confiance abamureze, yama afise akantu. Ariko iyo umwana mu rugo naho se yo muhana ntababara, abazi ko ariko amutoza indero nziza. Rero natwe twemere gutozwa indero nziza nk'abana b'Imana. Mana Data rugira byose uri mu ijuru, ndagushimiye nyaguhoraho kubw'ijambo ryawe. Nta na rimwe wigera utubwira amajambo atatwigisha kandi ataturera kandi atadukomeza. Ndakwinginze rero ngo umuntu wese yumva aya majambo ntacyo mu gutwi kumwe ngo aserukire mu kundi asohoke, ariko reka agira imizi igera kure mu mitima yacu, kugira ngo vy'ukuri tube abahungu n'abakobwa bakubahisha, kandi Mwami Imana bagendera mu vyagezwe vyawe. Uzoba ukoze nyaguhoraho. Muhemu yera niwe ninginga ngo ukomeze kuvomorera ubugingo bwose uzokumvira ijambo, kugira ngo twubahirize ibyagezwe by'Uhoraho. Ndagushimiye kandi ndakuninahaje. Icubahiro cyose n'amashimwe yose agarukire Data, nkaba ndabisende ndabyizeye kuvyumvise mu izina rya Kristo Yesu. Amen. Mwarahezagiwe, mugira umunsi mwiza.